Area 12 nabon uvin, tun lha hi phat pha asem in eipe kit uvin. Tun lha hi kan sei diu ahi ahile, i custom u hi, custom inei uvin, India langa chun. Israel a hi custom hi chepi nalai ding ham, ahilouleh custom hi chepi pha ham, phalou ham, ipi pha ham. Hoiche pen chu pha ham, ahilouleh hoiche pen phalou ham, ahilouleh abona phalou ham, halakha joh hi chungnung ham, ti chu confuse tua hi mi jouse kibui lah lah jing ahi in na. Hiche pen chu Torah a hung um am i custom u hi, ti pen chu kahung sei diu hin tin, achaichan neina ngaipeh diuvin kan tem kit in. Tun ana pan ngal taleu hen. Loipa hi nahetsa diu ahi in, amasang video ijat ham khat kana sem khom tauvin, introduction chu avel in bol hih ong leu hen, video masa nave kha nailou hon jong, ama chu koi ham ti nahet nom uleh, a video masa chu navet mai u ngai in tin. Tun pan jing leu hen, custom Israel a ihung lhun jou a hin custom nei hi um sau sau in, Morocco te hin, Europe a pat hung ho ahin, America langa pat hung ho, America chun custom ahung nei pon na. Alhangpi a Europe a pat hung ho hin custom anei uvin. Ahile amaho hin custom achepi jong atam um in, tun ama Rav Gabriel Torah jil ahina chungchon a ama hin custom hi i mipite het dinga custom achepi thei le chepi theilou ahile halakha toh ipi achungchang hi neocha khat na highlight dingin nei seichen peh leu chun na. Kipa um in, amasa in. Hiche thu chu ilut masanga chun, custom pa chu ilut masanga chun, thumakai ding kasei ta tile na. Naseisa, eini chu mai kihouna iseisa chu hita in jongle, mipi gahet dinga hi chu mi aboi tampi um nalai hijeh a chu, thumakai dinga chun gasei le hen. Eiho hin, eimite hin, thil thum hi hinkho a inei u ahin. Hiche thil thum ho chu ipi ham iti ahile, khankho, nunkho, chule custom hi chu. Khankho le nunkho chu Torah pao a hin, Maasim Tovim kiti hi chu. Na, Maasim Tovim ahin, hiche chu thilpha bol, thil mi a dinga thilpha bolpeh, hiche chu Torah lampi khat ahin. Tua isei pau, custom chu ngil chun, minhag nita chu, chondan, ti ding ham. Min, akhang akhang a ahin chepi, ahin jui, ti pa chu na. Hiche custom, English a custom ahin, ei pao a sei ti chun chondan ahin. Hiche a Torah dungjui a chu ivet ahile chun, Rav Poskim ho tile hin, Judaism sunga dinga thulhutna sem ho, ti dan ahitan. Amaho thulhutna dungjui tah a chun, chonna dan, ahoilai kho a, ahoilai gam a hung kipandoh hita jongle chun, hiche chondan ihin kipohlut pa u chu, hilai a gam a ti ding ham, hilai chepi Rav lentah khat, ama in agonsa ti ding ham, hiche thulhut pa chu, aneina pa toh chun akikal nge nge ahile chun, dalhah ding ahi jenge kiti hi chu. Hiche chu general rule hi chu. Hiche general rule pa chu um ahi jeh a chu. Lhangpa sei dinga chu, halakha toh na. Halakha toh chun, minhag kiti, custom kiti chu hung kikal kha nge nge ahile chun, custom chu notdoh ding tina ta chu. Halakha joh chu poimo sah joh ding, main pa chu hilang joh a chu on ding na, kihei ding ti pa chu hung hi ahi, ti chu chomthei pen a iga sei thei hi. Kipa um in, chomchan eihilchen peh uvin. Aseina chu custom pa chu custom ahin, halakha asang joi ti pen chu ijil doh u hin tin na. Ahile tun, eimi ho hin, India pat hung ho hin custom inei uvin na. Custom inei u hi, kei kong pan di dan chu ken hin seichen leng. A custom che dan pa hi kadeimo ahipon, hijongle kahet thim lou tampi um jeh a chu, confuse tampi um jeh a chu kei chu, langa Israel a i um ta ahile chun, kahet thim lou jeh a chun ngai behseh kasah lou, kahet thim lou ti ding ham, ngai behseh kasah lou tabanga um jeh a chun, Torah langa itobanga kijih ham ti, a Torah a kijil lou jeh a chu kaloipa hi, Rav Gabriel hi kadong in, eina vetpeh in lang chomkhat kati in, eina vetpeh in, chea chu, a Torah langa hung kijih kham ti pen chu, kei jong eiseipeh nailou ahin, mipite koma bona, tuni lha ihet diu hin tin, chuchu kei kapan dan, chea chu ama katep ma, chuchung thu hi seichen te, tia chu ka tep jeh a chu, chi video hi kan bol u hin tin na. Chi chu avel a kan sei chin kit in tin. Tun i custom i nei uvin. Na sei dan a chun, khankhu pen chu khankhu hi tan tin na le. Custom pa hi i sei got in tin. Custom hi ka boina khat chu nang hin in sei, hin dong in ka tin, aban le kei boina chu in sei in ka tin. Custom, eiho, eimi hon i jui pen u hi pha na sah le na sah lou na pa chu in sei chin le chun na, ne. Eiho custom chipi i sei bang uva chu custom pau hi, kei gel dan a vang chu abona pailhah jing ding vang chu ka dei poi. Ei vang chu khel lamdang ding vang ka dei. Ti chu ipi ham, thil Torah lang side toh hung kituhna thei ding a chu, heituh thei thei ahi, heituh joh ding. Huti ahile, custom pa jong mang dih lou, a Torah jong kal dih lou. Thima cha chu i bol thei uva ahile chun chu ti chu kei panna ahi, ti chu ka dei, ken ka deisah pen chu. Au ti ahile, custom lah a, i custom ho lah a chun, hin sei mai in lang hoiche che chu hoi na sah lou ham. Custom hi atam in ka ti dan chu. Atam, adan tah chu lekhabu a kisun lou ahi jeh a chun. Ahan ho in ahethem khat in asei dan dan a che jeh a chun. Akho chom chom, anam chom chom, aphung chom chom ahin achom chom a um jing ahin. Hoiche pen che ding ham hung kihe lou ahin. Nang in, nang het dan a chu a Torah toh kituh a, hoiche pen chu chipi jom dinga na sei ham, hoiche pen chu pailhah dinga na sei ham, ijole ken ka gel dan na sei in ka tin na. Pailhah ding ka ti chu, khel lamdang ding ka ti. Khel lamdang na. Khel lamdang ding ka tin tekah na example a, eiho, i het thei pen u chu, jinei chungchang hi ahi in. A main point chu, jinei chungchang hi a thupi pen tile a buina lah a buina pen hi chu. I hetsa bang uva, achea hi mi jong kisulha se thei na. Ahilou va hile, kichen ma lah a, kikhen tumna um soh kit thei chu. Aden a danger jing ahin. Hiche chu ahung konna chu ipi jeh ham tile hiche custom chipi pa u chu. Adihlou khat, aleng khat um tina hi chu. Aleng khat um in hiche aleng pa chu i suhtuh uva hile chun, custom pa chu chipi thei tho di. Ahivanga chu alun dan pa chu hung jang ding ta chu. Tuin example a hi chu gasei sao be dinga chun, eiho bouseh in tabang custom chu i neilou hi chu. Mun chom chom a hung Israel a hi i hetsa bang uva Europe a kona mi kikhol tampi kisutu hi chu. Amahon jong hitabang chondan chu anei tho hi chu. Eiho in cha thum vei i om u na le. Cha thum vei i om u chu amahon in jong kimutona thum vei anei kit tho chu. Chu, jole sei chin ahi tin, jole, ipi ti sei dia. Achi dan pa chu. Achi dan pa chu kahung sei ahi in. Cha thum vei i om tabang uva, amahon jong kimutona thum vei nei tho meeting na, ti tai te mo het thei dinga chu meeting anei tho uvin, thum vei hi kimutona anei uvin. Tabang a chun mo in van ken ti ho jong anei kit tho uvin. Amaho hin, mo van ken ti bang hi um kit tho hi chu. Hiche chu, ji kikah ahin. Ahinla, ahung kihap be chu ipi ham tia hile, India lang le hilanga hung kikhetna chu. Eiho in khupa ti chu pindan, ipi ti sei ham ei pao ka he poi. Pindan noiya, na. Pindan noiya kichenna a khu. Hiche va khun sui, pasal pan sui akaina um ve ta. Lekhabu a, lekha peh khat a kijih a. Tuni nikho a, nang hi ka ji dinga ka kilah lutna hitan, na. Ka kilah lutna hitan, na vatna jouse, sil le chen, neh le chah, abona keiman kahung supply ding ahi e, tia kisei a, hiche va chu sum, i kikhen kha ahile, hijat a hi, kahin pe ding ahi, tia kijih hi chu. Okay. Hijat a kijih in, hiche chu sui kikai khum ve ta. Hiche chu India lang toh hilanga kikhetna hi chu. Hiche chu Ivrit pao a chun hi, Hebrew pao a chu, ketubah kiti a. Hiche ketubah pa chu hung kikhe ahin, hiche chu bou chu ahin, akikhetna chu adang jouse chu kibang soh kei ahin. Ahile eiho a, akikhetna pa chu eiho in cha thum vei i omna uva chun tu le be ngai teitei. Hiche tu le be jong chu mi natong gam, natohna gam hita tulai na. Natohna gam hitan mi jouse akichoh boi ta chu. Ahile, kakichoh boi pa chu, aboi te jong chun, khoh kasa pouve ti tauve ti taite. Okay. Na, kahung nom ve, kahung kithopi nom ve ti ta chu. Ahung tauve, iche tauve. Ahile, i kachena te un chu ahile chun, villa hi kit lou chu. Na. In mei mei hin tin, apartment mei mei hin tin, in neo cha cha hi kit nalai in. Hiche va chu, amaho, atu le be toh, ana toh uva dim ta chu, a insung chu. Achu eiho, i gache kit uva, atu be toh, i che kit uva ahile chun, tona ding um talou hi chu. Okay. Hiche chu aboina number one ahin. Mi jouse kasuboi pa chu ti talou a, in neo toh ahile, thusei dan, lasah dan jong boi ta chu, hahsa ta chu. Hiche chu eiho a dinga step number one hi chu. Na, cha om khat ve na hi chu. Israeli te a ipi ti abol uvem tile mo chondan a hin, kichibaitona, kimelhetna ti ve tau mo hin. Kimelhettona ti chu, pasal pa le akicheng ding teni chu, ama teni chu achom a dating chi hon a. Ahung kicheng dinga ama teni hung kinopto phat le chun, nu le pa te chet gahil hitin, amaho kimuto sah hiti ve tia hung kihoto ta. Inkote u. Phat le chun inkote chu hung kimuto diu ta chu. Hiche hung kimuto nau chu amaho a chu, a in uva bol lou chu eiho tabang a. Restaurant ham kahepoi, ahilou cafeteria ham khat ahi, booking abol uva, hilai chu kisuto uva, kihou uva, nadam u hina, kei ama pa kahi, ama nu kahi, tia hi, introduction nei jiu hi chu. Okay, tua chu ihung lut sao gui in, tua chu, hoiche pen chu, nang khel lamdang ding nati ham ti toh, hoiche pen chu pha nasa ham ti chu ikidoh ahin na. Lang chu ola ihung lut ding hin tin. Hiche pen chu kikhel lamdang deu le, akhel lamdang di dan pa chu ken in dong kit ing katin na. Ijui u hi tam behseh pon Israel a hin. Kei kahi le chun, a viewer hon ahet ding chu, akhankho hi ong kahepon, ijongle langa ajui ho hi kana vet, abula, kalhun a pat kavet ahin, ti chu kadeilouna atam jeh a chu kaloipa koma hi kakholsah a, ti chu kahung kihoulim in tin, ti chu ken kahepoi ti pa chu kan phondoh masat hin tin. Ahile hoiche pen chu khel lamdang ding nati a, hoiche pen chu koi den ding Torah toh kituh ahi a, ahile, aume nati tabang ahin na. Ahile aumlou ho chu akituh a khel lamdang ding nati hin. Hiche pen chu, highlight neo khat gapin lang, hiche pen pen chu ahilou le, hiti ti cha um ti ho. Chule aban chu, chi jom le hen na. Khel lamdang dinga kadei chu, cha um hi tukal in a bol talou ding. Mun chom khat a hall ham khat lah ding. Hilai mun a chu navah tah a bol ding. Tabang a bol ding. Chu number one na. Hiche chu neh le chah ki order ding. Cha hi talou ding. Cha aum nom uva hijongle mun chom ahi ta ahile chun chu amahon aum nom teitei uva ahile ti thu bou chu. Okay. Gas ho akipu uva na. Akisuhgim nom uva. Thermal flask a. Nge, thermal flask a akichoi nom teitei uva amaho. Akisuhgim nom uva le chun chu la hall khat akilah uva le chu kibol ding. Okay, ti chu khat na. Chu khat hi. Anina a chu numei man. Aman pa chu. Tua, aman hi, hinge nasei chu, tun hin bot tan taleng. Aman hi, ikibang pouvin Israel a lhung jouse jong. Na? Mi jouse kibang lou, mi jouse. Aphung, aphung a chom chi. Aphung kibang lou um ahin na. Ti chu, nahet dia kaga sei. Aman chu khel lamdang, iti khel lamdang ding. Khel lamdang ding dan pa chu a Torah dungjui a chun, a Torah tah a koi vet ahile, dangka 50 hi chu. Okay. Dangka 50 chu tulai khang a ijat ahi dem vang chu kahepoi. Ahinla, Chachamim te in, amaho khang a chu, ti ta hite ve, kum 2000, 3000 ho masanga chu, ahin khel uva, 200 ahung tiu chu, nungah ahile, mi jouse a kibang soh kei ding, 200 hi ding. Kibang soh kei ding. Kibang soh kei ding, mi jouse a. Okay. Nanga tam chu lou ding, nanga lhom chu lou ding, 200 ahile, kibang soh kei ding. Meithai nuthoi ahile, so, 100. Kibang soh kei kit ding. Officer tia chu tam chom lou ding. Tam chom lou ding. Hiti a chu, Torah tua, isei banga, Torah a jong dangka 50 kiti ding chu. Na. Torah a hung kimu thou na. Kimu thou chu la. Amanu chu nungah ahi ahile, dangka 50 hi ding, hitia kijih hi chu. Na kichenpi nu, na suhset ahi ahile, 100 ta, la chu tamjo hi chu, ipi jeh ham itile punishment ahi jeh a chu, ahilou, lam, okay, lam lou a kichenpi jeh a chu hi a na. Hiche pa chu, achung in koi le, tua ahile, kichen lam ngen a kicheng hi a, dangka 50 chu, houin lang vai jong le chu, dangka 50 hi chu, kikhel lou chu. Ahu tia le, eihon hoilai a kona chu, khat sil sagi sil get ta chu, ihung kikhen na pau chu, hiche pa chu, ibol nom uva ahile, mi jouse a rate kibang ding. Hitia chu khel lamdang ding. Hutile, ichon dan jong pailou, Torah a kijih dan dungjui a ichon u hi. Okay. Adang, khel be din, na hilou, tua isei pa ka context pa hile, kichen chungchang bou hi jeh a chu. Kichen chungchang a kasei nom pa chu hile tua, tu le be te chun. Okay, ga kidong cha nga, okay, cha om ong chu, jo le sei chin nai tin na. Iti bol ding ham pa chu na. Eini keu chu jui dia isei ahipon, lunggel isei hon ahin na. Au ti ahile, man pa chu akibang chet din ati ahile, gasei chen paipai in lang, aman chu, kei kagel dan toh, chu, nasei chai chet le kahin sei din. Aman chu ijat vel hi ihisah diu ham na. Atora, namu dungjui toh, tu khanga, shekel value ho toh te di le. Nang phatsah dan kati, kiphat lam lou din e na. Tulai a shekel dungjui a hisap ahile chun kahet khel lou ahile 55,000 shekel chu. Shekel a. 55,000 shekel hita chu. Ahoi e. 55,000 shekel ahin na. Ti chu, asei banga chu, ken sei pai inge kati ahi jeh a chu, asei banga chu 55,000 hihen lang, anop le 1 lakh hihen lang khoh lou. Ketubah a ijih u ahin, kei panna chu. Ipi chai u ahitan. Cha om phat le, achom a, gapeh a, 4,000 nan choi diu, 5,000 nan choi diu, 6,000 nan choi diu ti ho vang chu. Kei gel a vang chu extra a thulah lou a kibol ahi na. Ti pen chu. Chu, dih nasei chu dih hi na. Ti chu numei te lang side in angeh pau chu dih lou hi chu. Gemara a nasei dan a chu aman chu kipe ta chu la, ketubah. Kahung sei sao, kahung sei sao ti chu, nasei pa, nahung sei sao, nahung sei sao jeh a chu, kahung sei thei thu hi a. Okay. Gemara a kijih dan a chu, 200 ahi kiti chu, dangka 200 ahi kiti hi chu. Nungah chu na. Dangka 200 chu teitei hi chu. Hiche chung chun, chun a chu apasal pa in akiphal a ahile, anumeinu chu alungset val, adei val, angai val ahi ahile chun, ahap be thei adei jat jat ti chu. Okay. Numei ten angeh diu hilou, apasal pa in akiphalna dungjui a chu apeh be thei ahi bouve kiti hi chu. Ti chet chu chu, ibol u chu. Piong ibol u chu chu. Koima chan asei lou, ketubah a khu, na, 55 chu um talou chu. Tulanga hi lakh val ta chu. Ajeh chu, ajipa in, khoh kasa poi tia sui ikai u ta chu. Chu akal val a abol hi ta chu. Na. Chu akal val ti chu, chu akal val. Akal val a abol ta e. Akal val a abol ta. Tua eiho bol pen chu, iga kisuhtu mai cha om hun a, aman kipe, aman achom a lah pen khu. Chu chu. Chu chu aum poi. Na, nang sei dungjui a kasei hi. Kei panna hi jeh a chu, kalah hi chu. Aum poi. Na, ibol thu ahin, angai poi, kati chu. Ngailou, hichu na. Ngailou. Okay, napom ta ahile. Aman pa chu, isei banga chu, ketubah pa chu, nanop pou ahile chun chu, hilanga pa chu ngailou. Tuchan a koima anom lou, um lou. A viewers hon, anom lou, na um uva, koima cha inop soh kei u hin na. Tu khang, tulang vang vang a hi lakh val ngen ahi tan na, akai u hi. Au ti ahile. 55 hi tiu le, lakh val ikai u le. Anop tina hi ngen na. Ti chu seilou a mang ahin na. Ti chu kahet jeh a chu kahin tin tun. Abul in nung che kit ta le hin na. Naseina chun nahung jam in, custom hung kipatna chu tu le be ahin na. Tu le ben pan tin. Tu le be hi, custom pa chu ole in sei nin tin, tu le be pa hi lhen ngai nasa am, ahilou le lhen ngai lou nasa am? Chi vang hi, chi chu isei ding ahile chun chu custom toh kisam kai talou chu, chu khankho toh kisam kai kit ta chu. I topic toh, a topic a kona i a on ta chu, na khankho lang on ta chu. Lo, chi chu abul patna hi chu. Lo, khankho lang ta chu, chi chu. Kei mu dan a abul patna hi chu. Hichi chu na lhen ahile, eiho chondan a i lhen jeh a chu khankho a nati vang khankho toh, chua chu khankho um in, custom um in nati vang a chu. Kei gel a chu kan nil lou thu hi a, thakhat khat hi chu. Thakhat hilou, thakhat hi chu. Theilou. Ahi chu khankho a i bol phat le chun custom lut lut ing chu. Nena, custom jui pai dia um chu. Ahi chu, tu le be na lhen ta ahile chun, custom hung ngai phat le chun, a tu le be ho toh na chi uva, custom chu na bol pai pai jeng diu a um chu. Huti lou ahile tu le be chu lhen ngai lou chu. Na le. A custom lut pai pai jeng chu. Ipi dinga na kilheng diham, thil i jui ding um jeh chu, i jui khom ding um jeh chu kilheng hi chu. Na. Ahu te le, nang mudoh la, na, Torah lang hihen lang, Israel a, agam ana cheng masate hihen lang, Atu le be chungchang chu itobang a namu ham ti kahin doh bou chu. Israel a vang chu be chu um a na, khavel bait ati uva mo in. Be um a, tu ti ho hi umlou pi, Israel a hi umlou. Amahon chun tu anei tei diu chu na. Nei tei, tu iti pa chun ajinu te a ta, hung um tei tei di hi a na. Hijongle hiche pa chu amaho a dinga chu kilhen, galhen mong mong ti hi achom a tum be ahi umlou chu. Oh, be chu um na. Be chu um. Au ti ahile chun, eiho chi dan pa chun sei in lang, hin, ipi ti nagel lang. Eiho chi dan pa hi, kei gel dan a vang chu tu a um pa hi nangin custom toh akikan mat pei pei e nati hi chu na le. Ahivanga chu khankho iti phat chun nunkho in anung ajui hi chu. Nati ma, khankho ibol a hile nunkho chu return hi chu, in return hi ta in. Hichea chu eiin ibol chu ipi ham tile, i inko ikihuitupna hi chu. Na family pa chu, tua a kimu chu ipi ong, chamna nasem tam ding ahi kiti chu la. Ahile chun chamna chu na insunga nakisem phot ngai hi chu amasapen a chu. Okay. Na, hiche na insunga dinga chu, nahung kisemna dinga chu, themkhat na insung, nangma family a kona napotdoh jep ahile, koi hung masapen ham tile, natute hung hi chu la. Okay. Na phung, pia nang roots pa chu. Natute hung hi ta chu. Napute, natute hung hi ta chu. Chu anaipen hung hi phot chu. Hitia chu ol ol a hi, hiche chu Judaism hi chu. Essence, pia, a central meaning pa chu. Judaism kiti chu, kilungsetna, kikhotona pa hi, letsah cheh cheh, letsah cheh cheh ding ti hi chu. Okay. Hiche jal a chu eihon ibol pau hi, hiche tu kilhen pa hi, thil abol ding u, atoh ding u, atham ding u pa chu achom a kakoidoh phot le hen. Hijongle hiche iga kilhen a, iga kimuto a, iga kihou uva, ineh khom uva, idon khom pau chu hiche pa chun i insung eima family outside a, ahup neo thei pen dinga hi mi ihuina u hi chu. Nasei dan chu, kahethem in vanga, chun kapom behseh poi na. Ti ting katin hung nil, hung nil pong katin na. Nang chun napom dan a chu, hahsa kasai na ken vang chu. Chu debate ti kinel thei chu hichepa chu kholou, hiche chu mi tampi jong. Ajeh chu kei pan dan a chu. Ngaidan chom nei mai thei na. Kei pan dan a chu, kei het dan a chu, tu le be nalhen a ahile chun chu. Chuchu eiho custom ta chu. Hilou nang sei dan a chu iga sei kit ding ahile chun. Atoh diu aumlou ahile, ilhen man ipi kana ham nati tabang a pot chu. Chu kasei lou, atoh diu chu hung um, i custom umsa ahi jeh chu. Chu bala, hichepa custom chu umlou tale, tu le be chu ana lhen ngai lou ding, tia napan chu. Ti dan a chu pot chu. Chuchu i custom khat chu khankho nati vang a chu. Hilou pi chu, chuchu i custom eihon ikilheng ji uve iti ahile eiho hi chu. Ahile, ana cheng masan gamdang hon alheng pouve ati ahile chun. Eiho custom tina hi chu. Khankho hilou chu. Eihon khankho. Khankho chu. Midang hon khankho helou pi uva, example a gasei dinga. Midang hon he u kiti lou pi uva. Chu jong chu custom na le. Eiho custom in he u kiti ji uve. He pa, he pu, he pi kiti ji uve custom ti tina chu. Ahivang a chu jong chu, eihon hoi isah vang uva chu, ahoi pen ahi tia, eiho chu aching pen ihiuve, nati ding ahile chun kikhel di chu na. Kikhel di. Akhel, aching pen lou te chun ahoi pen agahet ding chu tahsan umlou chu na. Na. Chu, teitei lou pi ti chu, pia mi khat in thilpha abol pa a kona chu najildoh thei ti um chu lou. Na ki copy son thei ti um. Hello, kasei dan pa chu, amaho nung chun ki respect ding chu, ka vote pi ding chu ahet u chu, Rav ho nung na. Na le, akhang khang Torah asim u ta chu. Ahu ti ahile chun, hitia hi kikou pen hi, hung hoi ponte ti ahet u khat um jeh chu, halakha hung ajih lou hi mai thei chu. Ahet kha lou hi mai thei chu la. Ahile Pathen in ahet kha lou ti um thei lou chu na. Ajeh chu Pathen in Torah pi, halakha pi chu na. Ahu ti ahile api lou ahile chun. Pathen sanga chu eiho chu ichi thei lou chu na. Chu dihlou chu, ajeh chu nasei pa point chu. Hilou, Israel, namdang ho vang kahepoi na. Namdang ho lah a cheng hipoi. Israeli lah a vang chu respect hi um chu. Ipi ham umna pa chu tia hile. Tekah na, Pathen thu jui lou ho vang kahe kit pon, Pathen thu jui ho khu. Akihou ding uva le, Kvodo ati chu, Kvodo. Hilou le, Rav, Rabbeinu, nasanga chapang jo chu. Rabbeinu, Rav, mo tiu chu. Hena, amin a kou kha lou chu. Rav. Ma shlomcha, na damdam hina, Rav. Ati ale chao cha amin kou to ngo le. Ale khutia amin a kou lou uva. Rav Gabriel ti di sila. Rav atiu chu. Rav Gabriel ti di, ti ngai chu. Atiu chu la hon. Ti ngai chu la. Rav ati vai vanga amin pa chu achai na sei u chu. Eihon tabanga chu. Tuna boina khat in sei le. He u bou kisei lou pi am nan chu. He u Thang. Nam nan chu. He u Lalboi. He u Seipu. Sei tho chu lai pi ong sit na. Hello, pha kasa lou hi poi chi chu, pha kasa ahin, mo a bou chu, aching pen te i lou kha le. Chi chu eihon, ka thim pen ve ti diu le chun, aching pen te chun, ana bol lou le chun, hilou, ahoi pen hi vanga chu, ahoi louna khat um thei diham ti bou chu kei gel chu na. Kei panna chu le. Min abol lou vanga chu. Min abol lou vanga chu. Amaho in, ana het kha lou jeh uva jong chu, ana chepi lou jong um thei chu lo. Ok, ti chun chai tin ni chan chu na, aban chi, aban ana chiu tin, a le. Tu le be chu, langa, Israel a eimi hung lhung jousen ihet diu chu, i Rav Pau koma, Rav Gabriel koma ijil doh u chu, langa ho hin be akilhen uve. Na. Be chu umin, tu le be, tu ho, tu cha, tu bul, na, ti ho aumpoi ti pen chu ijil doh u hin na. Eiho ahelou ngen hiuvin. Aman an khol ahin neo khat, ti chu, ijil doh nau hin tin. Au ti ahile, pha nasa tai na. Au ti le kadoh kit nom chu, ijong chu nan sei jap in, kichenna thu chu min phah le hin na. Langa hin kichenna bou hin custom ipan uvin, adanga hin ipan behseh pouvin na. Kikhen nung le ipan kit tapouvin na. Kichenna in pan tin na. Kichen ding phat le hin, inaote niu chu, ti tate. Na, gollhang le nungah chu, hung kihetu tau chu. Nang sol lou ngai lou pi a. Na. Hung kihetu uva, hung kicheng nom tau chu. Langa tu ta dia, anu le pa te la, apao la them lou, ipi, amol na. Angol hilou, amol. Tabanga i um jeh uva chun, inaote niu chun, ima jouse kipeu ta chu, aboi, aboi u chu, kichen ding khu. Sum inei lou le kicheng thei lou na. More than 80,000 ta chu tu khanga na. 80,000 shekel chu mai mai hilou chu. Na. Au te le aboi, aboi u chu. Sum hung angaichat u chu. Na. Boi khop set u chu. Chi jou a chu eihon ibol kit u chu. Cha om na. Amaho kihechai ta chu. Cha nahung om diu, thum vei na om diu. Khosung khat hile boi lou nalai chu. Anai dom khat le boi lou chu. Agam a, gamla. Tun, tu le be, na lhen ho sisi chu ahung ngai chu. Na tu le be te chu natong hi chu. Na. Ahung pot, thum vei ahung pot va u ngai chu. Gamla che di le. Ahile, chi pen chu pha nasah lou dan, khel lamdang di dan nong chu, nang sei sao ding. Aphat lou dan nong nan sei ding. Hin sei le chun na, akhel lamdang di dan toh na. Number one a chun, sei bang uva chun, mi chonchan ka copy u te tina ahipoi na, hijole mi chonchan, ei chonchan, ei chondan ahilou a, mi chondan ka bol ding chu kilom poi a, ko e ti mai thei u hi chu. No, no. Umdan chu. Ka sei gu pa chu, kahung sei theina dinga chu, i sei, he ti ma, ka sei nom pa chu, kahung seina dinga chu, ko e nasah lou phot u hung ngai hi chu. I sei ding jouse u hi. Mi chondan i copy gu uve ti jong, hoiya chong pansah gu lou ding. Akosa te hiu chu, hiu chu. Akosa te hiu chu. Hitia chu, ahoilou chu, i joi sei bang uva chun. Hitia mi ga kihambol, hunam a kibol ta chu chu. Ale, numei te lang chun asei kit uva le chun, ipi sei kit ta uva me tia hile. Ka chanu chu, nadei lou tia pang kit u chu. Nadei pouve. Ti langa, i langa thu pa chu i sei, pasal te lang chu i panpi a hile chun, pasal te chun tua i sei ding jouse hi pansatna nei kit leu, a numei te lang chun, nei ja pouvin, nei simo uvin, ka chanu nadei tahtah pouve, tia pang kit diu hi chu. Ti chu boi kit ta. Na. Anina a, jo insung boina hi a, anina a chun tu le be ho jong chun. Cha a-om hung ngai, cha a-om phat jongle adon masa ding, donu kha ding um kit nalai. Chu chu ipi kibolna ham kahepoi na ken vang. Ipi, hiche chu ibol lou ahile, ipi ti ham, vangphatna umlou ham, ipi ham kahepoi hiche chu. Hichu ni hita. Athumna a chu, asumpa chu. Asumpa chu ipi dinga chu tita, khupa noiya chu ikichen teng ule chun. 55000 pa chu ipi chai jou nunga chu ijih be kit a, lakh khat dinga isui kai ta ahile chun. Ilanga chu sum ilah nom teitei le, ipi isei vang. Ikingainat uva, ikihou them uva ahile, 100 a jong kai chai thei tiu chu. Cheng 100 a jong kai thei tiu chu. Tile chun cheng 10 in bol tang vo le, cheng 100 in kai tang vo le. Ipi dinga 4000, 5000 khel khel ahi ngai. Hiche ho jouse chu boina thum aum in kei mu dan a. Tu chan a dinga chun, cha thum vei om song a dinga chun a. Boina thum um kasa in kamu dan ahin. Huti jeh a chu ikhel lamdang ding u chu ipi ham iti ahile, number one a, cha kiom tu talou ding. Numei te in pasal te chu Akhel lam ding ni dan na. Inge. Okay. Pasal te chun kachanu adei mong mong uve ti ahet nom uva ahile, restaurant a che ding uvin, cha om khel a chu, aneh man chu pasal te apehsah ding hi jeng. 2026 Israel hita chu na. Okay. Achu restaurant man a chu pasal te atudoh diu hi jeng chu. Na, ta chu ni vei thum vei kahepoi. Achu akingapchat uva ahile chun, pasal te atudoh ding u, ahinla anumei te chun sum cheng khat jong ngeh lou diu. Ti chu khel lamdang na. Khel lamdang ni ta. Hichu anop lou uva, ale sil ipi a kakai diu tau, ati teitei uva le chun chu, cheng 10 a la kai diu hi, cheng khat khat, sil 10 na hina kho lou, cheng khat khat a kai diu hi. Ti chu, khel lamdang ni na, sima simple chu la mo a, hilanga, a ketuba a ding pa chu, Hita chu khel lamdang di dan nasei chu, ipi jeh a khel lamdang di dan a nasei ham? Ajeh chu hiche pa hin mi meithai jong um hi chu a pasal lang hi. Na, mi jouse kibang lou chu la. Mi khenkhat chun, nu le pa haosa tah a kinei maithei. Khenkhat chun family lentah um maithei. Family lentah um maithei. Support ding, akithopi ding tampi anei maithei. Ale, langkhat langa meithai chaga, cha hi kit maithei chu. Aphat le apa le nu neilou hi kit maithei chu. Ale, aman achanga, akhatuna a dinga 80,000 akipuhdoh na ding toh, akituba a sui kai ding toh, ajinu man ding akipeh kit ding toh, ale, chaga khat alungset lou na le. Ama chu nalungset jeh a nasei ham ahilou le, na best chu Torah a napansat ham ahilou le, ipi ham, ipi jeh a na, best chu Torah hi chu, ka best chu Torah ahin, Torah a chun, akijih poi. Halakha a kijih poi, abul a, abul penpen a sei hon chu ipi ham ti ahile, halakha a kijih lou, ahilou le, halakha toh kikal tapou chu. Na, minhag chondan hoi hijongle dalhah ding ahi e ti pa chu kapan hi chu. Hilou kasei dan pa chu na, tu, a minhag pa chu kijih lou ma chu. Na, ahivanga chun, alam lou a, na. Mi suhlhaset na. Ahile, hin seisao taleng, a Torah jil tu kong kilo ding hin, thim lang, meithai nalungset ding ti chu, na. Itobang meithai asei lou chu, na. Chaga meithai. Chaga meithai ti chu. Itobang chaga ham asei lou chu. Itobang meithai ham sei lou chu. Meithai agilou pen hijongle nalungset ding tina hi chu. Na. Chaga agilou pen henlang, ahao pen hijongle nalungset ngai chu. Na. Chu base a chu ipan ding ahile. I custom u chun, na, mi khat asuhkhah ding ahile chun, angailou a mi khat isuhkhah ding le cancel. Cancel ding na. Ta chu kajil chu nang sei dan a chu na. Ita chu po chu la, hijongle isei got pa chu, isei banga chun, eiho hin logically hi iman pouvin, emotionally pa bou hi, mite pia lungnat tah a, pia agel dan pa, ichi u tamjo hi chu. Huti jeh a chu isei thei ding pen a chun. Adan pa chu amo chi piu chu. Amo chi piu chu. Adan pa na. Adan pa chu hi ahi jongle kei sei got pa chu. Adan pa chu seichen peh ding ti got le hen. Logic ngai hi chu. Okay. Logic a chu ihilchen got le amat thei lou ti mi hung um kit chu. Achu emotionally tah a hi seichen peh hung ngai ti um ahi jeh a chu tua isei, nasei tabang a chu meithai lungset ding, chaga meithai lungset ding ti pa a chu ivet a ahile chun. Hitia 4000 5000 ho hinlah ho dinga chu mi khat a dinga chu hichu genthei hahsatna sang val hita chu. Angai lou a. Angai lou a, apoimo lou a na. Apoimo lou a mi khat kakigot hita chu. Jajal a chu khat te chu hung kicheng ta jong leu. Anung khu ding u chu, acha hung kicheng ding teni chu. But ahao bep di chu, ale koi kisugenthei ham tia hile, acha teni kisugenthei bep chu. Kichet chu chu la. Mute le pi, akanat nai pi um ham kahet lou chu la chu chu. Mute jeh a chu ibol nom tei tia hile chun, pailhah ding chu igel thei lou uva hile chun, isei tabang uva chu, restaurant ham a che dingin, cheng 10 ham 100 ham kahepoi a chu, silman kai chai di hi jing. Ahoi in, kipa um in, hitabang chan a chu iche u ngai hin, kei hiche chu kapan got in ahung sei in, ken sei tam dang katin, Rapa sei tabang chan chu ahi in, apoimo lou a itabang a ikisuh boi boi diu ham na. Ahi chu, paten hethem uvin tin keiho hin, custom chu kahethem lou joh a chu a complain na tabang, kahethem pouve ti seina tabang a video kabol u hin, kahe mong mong uve kati nau ahipouvin. Hijongle, napom am. Hiche hi India langa kium le chu dan umlou chu. Na. Khoh lou pi ken ka complain lou pi, kijui thei chu. Ahivanga langa ihung phat le chun, Judaism ihi le, tina hi chu. Na. Dan kinei chu. Na. Hiche pen chu jui ngai mai hin na, akituh lou, nang sei tabang a chu akituh lou chu, amona paidoh mai ngai hin na. Alam lou a mi gasuh boi. Ihet diu chu, young generation hon dinga ken katep nom hin, nei jui teitei diu kati na hipoi. Young generation ho hin ahetthem na, kaginchat chu nahetthem lou diu kagingcha in, chule ipi kibol ham jong, thulah a nanei behseh lou diu kagingcha in, ajeh chu nangho na akicheng jouse aboi a boi nahiuvin, aboi a kiboi ngen ahin na. A extra a hiche ijui pen chu, ichate joh chu isuh boi u ham ti joh ahin na. Tun Rapa sei banga chu, okay, restaurant a iche a, smart jong smart jo ahin, in neo te tuna abe pa jong tai to ham na. Mi jouse tai kito a chang hom di le na kiding a. Hitabang hi agam mi hon jong ina hin program anei behseh pouvin na. Na. Hita chu ibol thei a le hoi din tin Rapa sei banga chu restaurant ila a, kicheh tah a, an tui tui ne a, aman jong chu, ama sei banga chu cheng 10 10 a, nanop le sil 18 hijongle chun. Na, 18, cheng 18 hijongle, kai le kai chai di. Aute le aban che beu tin. Aute ahile tun. Mou lhah na. Custom khat nei kit u chu. Mou lhah sahap na. Kei het dan a chu sa, India langa i custom pau chu na, akeng ding khat atha phat u le chun, pate kadoh jeh a ni, kan sei in kahepon no, hijongle kadoh ahin, chi video dinga kadoh ahin. Sahap chu ipi ham ti kahet lou jeh a chu, kadoh thu ahin na. Keng ding khat an thau va, atui lai lai, ahoi lai lai na, ti pen chu an nung pohsah u hin, chi chu sahap kiti lou. Sa akeh khat. Sa a half ti nai chu. Kei het dan a. Sa a half. Akihepon hijongle. Cha chu kihet. Sa a half. Sa half ati chu hon. Sa half ti nai chu. Sa bong bong akeng ding bang hile. Akeh khat khu numei te kipohsah kit chu. Akeh khat khu. Kine. Okay, huti mai thei na. Chi chu hin, ahet chin ong umlou, abook ong umlou, alekha ong umlou, akisun ong umlou, 2026 a hita a tua hi, Singsun ten ong neilou, Haokip ten ong neilou, Kipgen ten ong neilou, Khongsai ten ong neilou, Gangte ten ong neilou, custom kijih khat cha umlou chu. Na. Ana jih diu hitale hin, lekha hetlou jeh uva tile lekha het uva pat a jih ta ngo le sot ta chu la na. Akijih umlou, kon a kihilna la umlou. Hoiya pat kijil di um. Na. Ihet dan abona isei cheh jeh uva chu. Achom cheh hi chu. Chula. Chi chu hin tin ke nong ke pun, asahap um in, moulhah um in, chi hi nagel dan ipi ham? Moulhah vang chu, Bachelor party ti ho tabang type khu hin na. Custom ahin chi. Custom ahin, Torah a vang chu akijih lang chu kahepon. Hijongle min chondan a anei u ahin. Chi chondan pa eihon mou lhah iti phat le in kima hi kisuhto uva. Hitia chu mounu chu ilhah doh u hi chu. Hiche chu a roots umlou ahi. Ilhah dan u chu najao khah nu chu in si, nadeilou dan. Kajao khah na ho chu ipi ham iti ahile. Halakha dungjui a hung kikal ta hi chu chu. Halakha dungjui a chu mounu le moupa hi akichenna ding u hapta khat sunga hi kimuto phal lou hi chu. Ti chet chu chu. Kimuto phal lou ahi ta ahile chun, hiche nilhah a chu mou agapui ding u, mou lhah ti phat chun moupui toh akop jiu ta chu na. Ikop jiu hi chu. Ikop jiu hi ta chu. Hiche teng le chun mounu chu apasal te langa hung kit ta chu. Ni masang kahepoi, ni khat masang kahepoi, ahung kit ta chu. Ale halakha kipal keh ta chu. Kimuto lou ding ti le kimuto ding ta chu. Chuchu halakha kipal keh tan, hia chu mou lhah kiti pa hi, lhah nom uva ahile, insung mite chun, a in a chun umsah nalai u hen lang, hia chu achedoh ding tah jeh a chu khatvei party ga neipi chu. Khohlou chu. Mi jousen chondan anei chu, chu khohlou pi chu. Tua eihon moupui ti pau vang chu, halakha toh kikal. Iti pui di. Iti pui di. Kichen ding nikho teng u le chun. Chu eihon ibol u hi kasei phot le. Halakha hung sei pai pai lang, okay. Eihon ibol u hi, ipi ham tia hile, mou gapui masat ding, akijing ham thai ham a kicheng ding bang hile, tuni lhah a gakipui tave ta. Ipi jeh a gapui ham tia hile, pasal te numei, pasal te inkote in numeinu chu mikveh a apui nom jeh u hi chu. Mikveh a pui dingin, na. Hitia chu bracha kineisah. Hitia kahepoi pi chu hile. Hiche chu adei jeh uva chun numei hi, nu hi ana pui vah jiu ta chu. Eiho chepi dan chu, hiti chu, hichu. Mikveh chu jao lou. Amaho jao hi jongle, akhoh nom lou pi. Hello. Aumna jong kiti thei. Apui vah jiu chu mikveh chu hi, apum jao a jao lou di hin na. India langa ijui pau chu moupui pa chu chiu hinte kati bou e. Huti chu hi ve ta. Mo a mikveh pa chu kilepna manu ham kahepoi na. Ti chu khonunga kithang hi bou chu. Atha an pu doh. Ale moupui pa chu isei banga chun apasal te in a hi gih ham, ahilou ahile, anumeinu kihetpi khat ham, kahepoi pasal te lang side na. Amaho koma gih ji hi chu. Ale agih ji pa chu, hiche teng le chun pasal pa chu galeng nom ta chu. Nai ta chu la pio. A inkote chu la khohlou pi a, anung ganeh thei ta chu la khohlou pi a. Hiche teng le chun, halakha a kisei, pasal pa toh numeinu chu, hapta khat sung akichen masang u chu kimuto phal lou. Kimuto phal lou na. Ti chu apal keh hon ta chu. Huti jeh a chu moupui idei a hile chun. Akichen ding nikho u le hin, na, moute, pasal te gache uva, hasa a kilah uva, gapui diu hi. Direct a chuppah a jot diu hi. Chu moupui. Eihon ibol u, kichen masanga lim kikap ti hong halakha a kikal chu. Kibol ngai lou chu. Christian te, Christian te chondan Christian chu. Goy te na. Chondan hita chu. Achu, achondan, achon di dan dol ta a, chonte chun, akichen chai teng u le bou lim kikap pan u hi chu. Hichu kimuto kha nailou ahi jeh uva chu. Hapta khat sung kimuto kha nailou ahi jeh uva chu, kichen nikho uva, ajan a chung kichai teng u le bou chun, lim chu akikap ding, adei dei cha jan kho akikap thei ta kho talou. Au tia le, eiho, halakha dungjui chena chu, amoupui chu, itobanga pui din sei tung. Kasei chu la tua chu. Pasal te chun numeinu chu a in a kisa di ta chu na le, mo form na a le ta chu. Akichen ding nikho le. A in a um nalai di na. Um jing di. Okay. Um jing ding in. Alhah nom u le, chi sunga chu akilhah diu. Akilhah diu. Okay, okay. Moupui chu ahile, ei pasal te in ipui nom teitei uva ahile chun, hasa a ikilah ding u, kichen ding nikho a chu. Na. Ei langa, chuppah hin lap ding hun vel a chu. Gache ding uvin, hasa a kilah ding uvin, minibus tham khat na. Pasal te la lah uva, mi tam jep, numei tam jep che uva, ahung kipui doh diu hi. A in uva kon, ahilou hung kilhon diu na. Khat tun, kichenna hall a chu hung jot lut diu direct a. Chu moupui chu la, jikhel a chu moupui dang umpi um u. Ahoi, chuche chu kei nung kagel hin, mou lhah ti hung hi. Ta le, chuchu eiho chondan hi chu na. Israeli te chondan a moupui mou lhah um chu. Okay, hin sei tung. Chu khu hoiya um am tia hile, Khatuna ding kon le khun pasal pa in langa khun na nga ji ta chu na le. Khopa noiya na nga ji ta chu na. A hol a na. Chuteng le khun pasal pa nu in, numei nu jeh lang tu in tin, na, lo le, ka he poi. Numei nu nu in, numei nu vei lang tu in tin. Ka he ta. Hiche jong khu, khat nu in exchange chu khu. Ki exchange ta chu in kote. Khat in alhah doh hi, khat in akipui hi. Chu Israeli te, chu halakha a chu, pia. Halakha dungjui a, mo lhah, mo pui, chu halakha dungjui a. Chuchu, i pu pa te chu ana het kha uva, ajih doh la um thei lou, akipeh son, kipeh son u le. Hung chi leng kha hi mai thei na. Chu la. Chu hin tin, chu a chu, mo pui mo lhah pa chu halakha dungjui ta chu, ita chu chi sah ding. Hitia chu i dei lou va, eiho chondan pa chu ka jui nom teitei uve, iti ahile vang. A khatuna ni le chun, minibus kila a, pasal te chun, a numei nu a in a kona chu aga pui doh diu hi jing. Kipa umin, alolhing in, tun lha kihou chu. Halakha i palkeh nom am, palkeh nom lou ham, ti ahin tua chu. Option, lang jong hoi, lang jong hoi ahi pon, lang hi hoi, lang hi hoi lou ahi na. Judaism hi ahile, Torah jui hi ahile, lang na jui ding ti hung kisei hin chi chu tun i custom pa chu, chi vang chu pumpai a pai di na, nang gel dan hong na. Pai di. Khel lamdang di. Pai di hilou khel lamdang di. Mopui chu a kana na um di lou pi ana. A kana na um lou. Koi tu in kisei sao le tun. An pui jiu va a u te in ham, pu te in ham khan gi sao va na. A bui ang bui in na. Bui cha. Chule a mo lha na wa in neo cha khat na bol va ki hong ka jao, ni ve ham ka jao pha in. A tou, kei, a tou nong chu kiso sa lou, mi thusei ngen ngen, thusei ngen ngen hi na. A Pathen thusei la um lou na. Pathen thu chu sei teitei di kati nong hi pon hi ung le. Mo, chu pai di hi ngen na. Sei ta, ka sei, ang ka sei pe hi. Ai chu, keiho hin, a mo mo nga i custom hi na gel dan sei lang. Tun lha i sei doh ta, a sei kha um lou, a phasa lou ong tam di hi in, phasa ong tam ding thipi gu ong um ahi na. A han ho vang in, jena chan di hi lou le, gaosap na chan di hi lou le, bracha, vangboh na chan lou di hi ati mai thei hi na. Hin sei chin lang, vangboh chan chu ipi i bol ahile, vangboh atu acha i chang thei ding ham? Chu sei masang a chun na. Vangboh na le gaosap na pa hi sei chen phot le hen. Eihon vangboh ti ahile vangboh na si a phadan a i gel u hi chu na. Ei vangboh na si phalou chu. Okay. A proof hoilai i mu uvam ti ahile Lavan in anaonu, Rivka na. Rachel chu am le. Rivka. Rivka. Rivka chu vang a buh chu a pot dinga chu. I pau Abraham in a sohpa Eliezer hung sol a. Abraham. Abraham sohpa hung sol a, i pau Yitzchak a dinga ji hung thum chu na le. A hung thum a, Rivka chu a upan vang a buh chu. Hung chi pha in lang, hung pung in lang tia vang a buh chu. Ahivang hiche vangboh chu inu Rivka a dinga chu gotna joh hi chu. Gotna hi a Pathen in anaobu a kha tanpi chu. Okay. Ipi jeh a kha tanpi ham tile, mi phalou khat in vang a buh a, khonung le mi phalou pa chun kei vangboh jeh a chi le chi phau ahi tia kisei phat ding chu kidei lou ahi. Um thei chu la. Um thei chu la. Ale langkhat langa chu, hiche pa chu Pathen bou in eiseipeh hih leu, ihet lou diu chu. Pathen mi lungthim sung he ahi jeh a chu. Hichu Lavan lang side chu chu. Ala Rivka, nu Rivka dinga chu, pia, aman a upa vangboh le vangboh lou chu het ahi ve ta. Ama dinga gaosapna kilah ta chu, cha ka naobu ang um lou na. Cha nei thei lou a ki um jing vang thi ka nom jo e ti ta chu la chaina chu. Okay. Ahivanga chu gaosapna a kona chu ipi hung pengdoh kit am ti ahile, vangbohna hung chang kit a, na. Hiche gaosapna pa chu, inu Rivka dinga gaosapna hi jing jongle, Pathen in vang abohna joh kit chu. Ijoi sei banga, Hilanga mi phalou pa, chanvo chan ding pa chu, adeisah lou jeh a chu, khatnu a dinga chun gaosap bang jongle, vangboh achanna jot ahi kit chu. Chujal a chu i pau Yaakov hung peng chu la. Hiche vangboh, hiche gaosapna pa a igel pau jal a chu i pau Yaakov tzadik pen hung peng chu la. Ahung tia le chun vangbohna le gaosapna hi khatvei teng le akile lang joh hi ahoi jo hi ji chu. Chudungjui a chu ipu ipa teuvin je chan ding, hiche nabol le vang, navangpha ding ahi, tia asei jouse u jong chu. Ipi vangphatna asei u ham, ijeh a Lavan in asei tabang pau vangphatna chu kisei ham, vangbohna kisei ham. Na, ahilou ahile inu Rivka gaosapna chan tabang pa chu kisei ham. Kihelou pi chu, Pathen bou in ahet chu. Hiche chu hetna dinga chu ipi bol ngai ham tile, halakha a kijih ahile chun. Gaosapna hi ahi jongle, achaina le vangbohna hi ding. Tina hi chu. Halakha a kijih pa chu chepi ahile chun. Hinla halakha a kijih pa chu chepi talouva. Eiho chondan ahi tia i chepi teitei uva ahile chun, henge. Tute dinga chu vangpha dan, vangboh chang dan a kimu ding u, hijongle achaina le gaosapna joh ahi ding chu. Okay, okay. Tijeh a chu thil kisei jouse chu khat in ihung gih man a chu. Na, ihung gih man a chu, ahilou le ihung suh kichat man a chu, ilunggel pa chu khel lamdang jing ding hilou chu. Idinna khat a din ngai. Halakha kadinpi e tia le halakha chu din thipi ngam a din ngai. Aphai, hiche chu kei kagel chet ahin tun. Je chan ding, gaosap chang ding, ahilou le, navangse ding ti ho hi, Torah akisut banga chu, na, namdang te chondan chu nan polut lou diu ti chu na. Ahile, langa ichondan doi le kao, ipu ipa te, kei Christian, kasei nom lou hin, Christian hon ahet diu chu, Christian ajuinau khu, eimi mong mong Christian a, ijuina khu sot nailou hin na. Kei kapu in jong, kapa toh, doi in ahal hon chu, kapu doi ahal hon chu. Ahet phat chu kapa nu, ahalpi chu. Ahuti ahile chun kapu jing in jong doi ana choi nalai chu, doi choi te hiuvin na. Ahile hiche ho, hiche masanga pat a chu tua ijui custom iti pen u ana jui u ta chu. Ahile doi ho te chondan pa chu in polut got u hi chu na le. Ahile hichea chu Torah um ta, athengtho pen um ta chu na le. Ahuti ahile, hiche chu ibol lou man a chu je channa ding ken kahet lou chu. Kasim mo nei lou pi. Na, vangboh ti chu, ahan ho nong heuvin tin, nu le pa te nong hen tin, pu le pi te nong heuvin tin, Rapa nong sei tan, nangin mi khat in, ahilou khat in vang aboh khu, boh ahipoi atin. Tabang chan a chun ken gasei be kit leng. Avangboh nom ahile, itabang ho chun vangbohna umpon, sapsetna umpon, avangboh nom ahile, ni akitho a pat na. Na. Tehse ten akitho a pat na. Koima cha hung seiset lou diu. Na. Lunggel phalou hung asei lou, agel lou ding u. Chea chu atu achate a dinga chu Tehillim asim diu. Okay, one day, one day, one time, okay? Hutile lhung teitei ding hi. Na, mi seiset puma kuvan lhai a. Chanu an vangboh kit a, apang chu ju ana kham kit na. Aloi ten an donsah pau, adon nom hilou chu. Na. Chula. Tulai khanga vang vang a hi min abailam lam hol ta. Cha ki-om khel a min ju asun ta chu. Ale numei toh pasal ju don khom chu asu chu. Tabang a chu group a ju kidon khom chu philichut kiti chu ipi ham. Thil modest lou tina hi chu. Thil thengtho talou tina chu. Ale chu hitia chu ju langa hung chu kit ta jeh a chu, hilai sunga thu kisei jouse chu, abon a chu aboh nai nompi tina ta chu. Chu chu dina danger chu. Anasa kit khat chu, tu, aga kisuhto phat leu khun nilhah lang ahi jin na. Kihatsah man a kasei hipon. Ei jong ei kikou kha ji na. Iche phat le khun abang khat khat minkha um ji lou chu. Ahet phat kit talou chu minkha na. Kei chu kahat lou vanga chu Min khat timing a chu ka kikhop chu. Chu ka kikhop nom chu. Ahi chu Jews pasal khat ihi ngal lai le kikhop teitei ding a kijih jeh a chu a meaning kavana full in kiche hi ong le kikhom chu. Ahile langa chu iche man a chu min khat Arvit ho um kit talou chu atam jo a. Na, chang chu. Ibol jouseu chu isei uva, tun isei jouseu uva ivet ahile, akahna di imacha um pon na. Ahile, sahap pen chu nan sei hi in na. Mo lha chu hung sei sau jep in, sahap pen chu na gel dan hin sei ti. Sahap hi, ahung kipatna hi na. Asa hi, kisei dan uva, asei dan uva chu alu hi kitan lha ana, na chu. Angong a pat ahi, tahi, asao langa kitan dan chu. Tahi kitan a, tahi, chubang a, apum hi bang hile. A oi a khu kitan lha hilou na. Tahi kitan lha hilou vin, tahi asao langa hi tahi kitan dan chu. Tan in aphel lang khat, akeh khat chu. Chu pasal ten hung kile pu hi chu. Chu sahap kiti hi ana. Hiche sahap hi, hichu eiho ichepi u ahin. Hiche hung kipatna hi hoiya kon hung kipan ham iti ahile, Abraham Avinu toh Pathen kitepna Ben HaBetarim a chu hung kipan chu chu. Okay. Sa, chi, sa Pathen in kitepna inang le kei a dinga kitepna isem ding. Keng ding nalah dingin, akiman atan ding ahi ti chu na le. Okay. Kiman atan chu, chu hung pot hi chu. Hichea chu khatvei chu apatna le achaina hi chu. Hiche kalva chu nabol ahile, milim semthu houna a kimang tina hi chu. Ahutia le chun eihon tua, mo sathana a, sahap ibol pa u khu, hiche khu, milim semthu houna a pot tina chu. Okay, explain deu, explain deu ti. Ajeh chu kasei banga chu, hiche Pathen in, hiche tua Abraham Avinu toh, ana kitepna a chu, hiche chu, asei banga chu, apatna le achaina dinga, ana seisa hi chu. Ama teni kikah a. Ama teni kikah bou hi chu. Chu kalval a chu midang ahung bol um kit a, ama machama ahung bol um kit ahile chu, chu milim semthu hou a kila hi chu, milim semthu manna a, aman nom ham. Na. A style a copy. A style a copy gu, a style copy jong le, chu milim semthu a dinga kibol a kila hi chu. Huti jeh a chu, hiche ho chu Torah dungjuia phal hung hita lou chu. Torah langa na vet ahile chun. Phal talou hi chu. Hiti le chun, amin meimei jong chu iga patdoh ding pa chu, i custom uva, sahap, sahap iti uva, amin a chu kichi chi jing hi chu asa chu hinge akim chun kitan ta hi e. Na, akibol tahtah talou pi chu tulai khanga hi na le. Koiman sa, bong an kai a, akim a atan talou chu tua hi. Mo a, asum ham kahepoi. Ahilou a sa KG a kichoh tho a, a KG jat khat kipuhsah meimei ta hi bou chu. Chule amin pa chu phal lou hung hi ti chu. Ti chu hoi in, among a chu, mo satha ti jong chu, ahoi lou tia isei le chun, asahap hung chu um lou di tina ahin na. Um lou di tina. Ahile, khat um be kit in na. Sabah na. Sabah na. Sabah. Sabah ti um pi a. Khat um kit in, chong chu, koi na ni ham ke, kahepon na jong le. Ani dan a khu kadoh dan a chu, pate ho, ani ho khu amo a kicheng teni chungchang a alang le lang a na. Witness ti ding ham. Witness. A kichen chai le kichai hilou chu. Ti kana hung boi kha ong le, achung thu sei thei ding ti ho sisi khun aneh khom u chu. Na. Ahile nang langa hung a, abol jap jap ong, um kit in asa mong mong chu lom lou kichoh tho a, abon bon a, nasei banga chu sahap hung chu abon a kichoh tho ahin na. Tua sabah na, sabah hung chu, ipi nagel a? Amasapen a chu, a meaning het kit ngai na. Sabah kiti khu kei het dol a chu, nanga thil cho nanga khu, alum a kibol ve ta. Nang lum a khu na. Achu khu kikoi ve ta chu, kipia bil ba tabang type ahilou le, hi tabang type kibol hi chu. Ba thei ding tina hi chu. Aumdan chu. Hiche dinga ho sabah hung kiti hi jana. Hichu a meaning ahin. Hijongle ahung kibol dan pa a khu, i dinga hung kibol tia le chu, isei banga chun witness. Langkhat la ten jong kahetpi, langkhat jong kahetpi ve ti pa point a chu kibol ahin. Hijongle asei be na uva chun hiche va khu ki complain tuna ti ding ham na. Aman hijat tia nasei pa tam jep e, akhat ten. Pia ta chu amaho kikah a, akihou nom, akinah nom, akinel nom uva le, tu pet hi aphat tina hi chu amaho dinga chu. Aphat kihon pet tina ahin. Hiche pa chu ivet ahile chun, langkhat langa chun, a meaning kahepoi. Ahi chun nidang lai khanga chu mi ana kinah tho jing hi chu. Aman atamsah val jeh uva chu hiche phat le chun kina jiu hi chu na le. Ipu ipa teu chu ana kinah tho jiu ahin. Hiche ana kinah tho pa u chu iga vet ahile chun chu ipi ipi jeh a kinah u, man jeh a kinah u hi chu. Ahile abula chu nasei a chu man pa chu lhomcha na bol leu kinah a ding umlou nuikhom uva adol ding tah a chu. Amaho a dinga chu adih tah a chu pia nop tah a. Ichaina na uve, tia kihoulimna a, ti ding ham na. Ga tou khom round table abol nau hi dol chu. Round table abolna ding u nop tah a, kichibaina ding u dol hi chu. Hitia chu chepi theilou ding ahile chun chu cancel ding hi jing. A meaning umlou pia ti chu kinahna ding bep ahi a le pi kana u. Ti son son ho chu aum ngai talou ahin na. Kei pan dan a chu. Tulai khanga ve tung o, chi ho chu ngai talou chu, ipi jeh ham iti ahile. Min hall alah ta na, catering hall alah ta in, catering hall a chu tou khom uva neo le kichai chu la. Achuma pi dinga in muna tum beh a chu kisuh bui bui diu. Ahoi in nagel dan chu kei gel dan chu akibang in sei be ding um poi, hijongle khangthah hoi in hung ahet them lou diu, en hung kihet them lou tan tu, ei sanga chapang ngen ho akicheng ngen ahitan tu khanga chu na, hijong chu akihansahna hipon hijongle. Na support u le, kei nei support u le, eiho chun ipate koma hi jui ngai tapoi chu hi, iti diu, ahoi lang lang joh hi ichepi uva, halakha lang lang joh ichepi uva, chu hi dalhah ding. Keiho hin, among mong a next generation an jui ding natahsan am? Tahsan lou pi. Natahsan lou ding, ijui lou diu hin na. Kei jong kajui nom poi. Najui, nei support le comment in bol cheh uvin la support cheh uvin, okay? Aban cheh beu len. Ahile, nta chu, tun, Sabbath ne ho chu abol tai, okay? Tu le beh chu kahung panna chu tun, ahoipui katina chun podoh taleng na. Nabol ta chu, chu chu nan jui teitei ngai chu. Ahi chu, mou lhah ding phat le ti ding an ti kit diu. Na tute jong chun ana be ding an sei di chu. Na. Ahile najui tauve, okay. Adan chetna eiho, akichen chet in sei leng. Ikichen phat u le apoimo lou sasa a chu cha thum vei i-om pau chu iga kihou uva, ahoilouna chu, chi ikihouna sung uva chu, amou langte, akineisah langte ho chun, adang ho chu, anop nop dan a hou um chu. Ikisuhtu himhim chu hoilou chu. Na, number one. Au te le na, angailou a ikisuhtu na sasa a chu, hahsa tah a ikisuhtu chu. Na. Chu ho a chi sisi chu, inaote niu chu, aboi u chu. Hall a kilah u, aboi u chu. Na. Au te le asum pi diu ho chu, tam a tam chu. Mo se a, cha chu ichi phat le hun, aman. Ipi asei uvam, mi upa le mi naopa man ape di chu. Na. Israel a chu kei bang kei mi naopa kahin na. Aneo pen kahin. Mi upa hi khat a leng. Kei na katoh chu. Na. Kini mat mat chu. Israel a chu pe ding ngen ngen chu. India lang te ana het lou diu hin na. Pe ding ngen ngen hin tin. Kini mat na, inu pa itong le, kithei ham ham chu. Abang khat loi chu, anu, apasal bou in tong, na, anumei nun tong lou ti um chu. Ho te la ha, ani dan het sa, ken vang chu kahet ding chu, kei a ha le chu na. Ahilou le, anumei nun tong, na ho tabang chu, na. Torah jil. Ipi namu vang. Imacha namu lou chu. Au te ahile chun. Phutlutna chu ichi diu ta ahile chun 5000 shekel napudoh ngai chu. Na. Na. Huti ho tabang mi tampi um chu. Mohseh a chu khat isuhboi u chu. Ahile asuhboi chu, aboina chu kasei hin tun Sabbath ani sese chu. Naote ni chu koima chungin chu da tan tin, hung kikhen kha tau chu. Asa ni sese chu hoiya um ta le. Koima cha hung talou di chu. Ipi ti chu vam ti ahile, okay, Israel rule dan tah kikhet u chu kotna. Aliu di jat kiliu chu. O ti ahile eiho custom chu hoiya um ta le. Langa hung ijui, achaina a, chana ijui theilou ding ahile. Ipi dia abula chu ijui khelkhel ngai ong le. Na. Number one. Ti chu alen pen ahi tan o. Ti chu nagel dan na, nang sei te. Amasa pen adol tah a chu, isei banga chu, amasa chu ijui tah ahile chun achaina chan chu jui ngai hi chu. Amasa, achaina a chu kikhen pei jing lou a, tu le be ho kikou khom uva, achi dan mong mong chu na. Tu le be ho kikou khom uva, kihou cham thei le kihou cham ding, tu le be chun ajol thei chan a chu ajol ding hung hi chu. Hiche uva chu hung kihi thei lou mong mong phat u le bou chun. Kikhenna pa chu hung suh di hi bou chu. Hiche uva chu ipi ti kihou ding ho, hiche chu amaho le numei te le pasal te kikah thu hita hi sa na. Ijat a agap nom u ham, ijat a agap lou diu ham, ti ho chu numei te thu khut a um hita chu. Kigapna chu um tho chu. O hi la hi jong le chu. Um tho ahi in. En la eiho in, hilanga kigapna pa chu. Tu le be te in, ahilou le Sabbath ni te chun. Mi kikhen ding nupa aum ta ahile, gasei tohpi masat tia hi hung kipedoh talou chu. Gajolpi ding ti ham, na. Ichan a hi huisi u ham, ichan a hi buipi ngai ham ti pa hi agel talou hi chu. Israel a rule aum in toh sei bang chet a chu, rule um in rule pa chu chepi ding kiti kit ta hi chu. Hitia chu Israel rule pa chu ichepi tauva hijongle chun, ahoi, chepi pu ti ve kati na hipoi na. Ichepi ding u ahi ta ahile chun, Halakha Torah inei uvin, hiche dan pa chu chepi ngai hi chu. Halakha a ipi ti kisei ham, Torah a ipi, Torah a hilouva Halakha a ipi ti um ham iti ahile, amasapen a hi nupa ni hung kikhen ding ahile, Rav te koma gache masapen diu hi chu. Rav pa in lhakhat neipe nati di. Lhakhat sung chu class aneipe diu chu. Nupa kikah thu hi ahil diu chu. Class aneipe diu, tuition kihepoi aneipe diu chu. Hiche uva chu, hiche chu abol uva ahile, mi tamtah kicheng thah kit um chu mi. Hiche jal a chu. Hichu kichen ding kiti pa hi eiho in koimacha course kila umlou chu na le. Kichen phat le iti hin ding ham, iti chon ding, ijinu iti bol ding, pakhat numei ten, ajipa iti bol ding ti kijil khalou chu. Kijil khalou chu. Direct a kimo chen hi bou chu. Hiche ho jouse, ina jil lou jouse u chu lhakhat sunga ihil u chu. Hiche pa chu hung kigeldoh na hung kinei a, ilung kikhel a, kicheng thah kit thei hi chu. Hiche pa chu ichepi kikhen ding a, ikigel ta ahi jongle, hiche Rabbanut dan a chu kikhen ngai hi chu. Hiche teng le chun, Rav te chun, nakikhen teitei ding uva ahile upai kanei poi, ahung ti phat le chun vang chu achaina pen hung hi di hi ana. Hiche teng le bou chun hilanga rule pa chu apply pan di hi bou chu. Tilou a, court a direct ana gache ahile chun, apasal pa dinga chu, hichu anumei te chun, numeinu chun, a-enggot nom mong mong tina hita chu. Thil ahinkho asem phat nom lou. Chumin adang ho chu, abe te, aphung te chu, chumin koidoh ta te. Anumeinu ho chu kisuh lou tina hi chu. A family life, achate a ding, na. Ti chan hi, khohsahna neilou tina hi chu. Hichan chu gel hen lang hile, Rabbanut a chu che dingin, semphat thei pa chu adei di hi chu. Nom di hi chu. Hung tel se pi jong ibuina diu dang um talou pi a bui lou dinga kibui hi bou chu. Thengtah sei dinga. Isei jouse chu ahoi in tua nasei chu, itobang chena chu iche u ngai in, ajeh chu agam hung khangtou ta in na. Gam khangtou a kicheng ahi in. Akhangtou lou langa chu, isei banga chu, isei masat banga chu, India langa kium hen lang, Manipur a, akochong lah chun ga kicheng kha hen lang hile. Inge, itamna mun u ong ahi in, chu chu kijui thei chu. Na, akikhen diu ong le, asuhtoh thei chu, aseitoh thei chu, kiliu thei chu, langa hi theilou, kijui theilou chu. Khen di phat le, nangho custom chu ipi ong ati le numeinun. Koimacha pao thei lou chu. A u te le sei jouse u chu, abul a patna achai chan ijui thei lou ding ahile. Akanatna imacha um lou chu, ikisuhboi u chu na. Tia pat cha, isei jouse a pat ahi na. Ahile. Chu jouse hi eiteni chun ilunggel isei u hon in, ingaidan isei u hon ahi na. Ahile. Mipi jouse hin iti dan a hiche pi chu tuchan a hi ichepi pi jing ham Israel a hi na. Iti khel lamdang ding ham na. Iti kikhel, iti kibol le, akikhel lamdang thei dem, ahile mipi jousen ahethem thei dem, ti na lunggel um am? Um chu. Ka lunggel na chu question chu. Mihem kiti khat ve le, ikhah lona hi answer hilou chu. Question a, question khat inei a jongle kisem tha ing thei chu mihem hi. Tekahna tua eiho boina a jong chu question khat meimei kidoh uva ahile, tua ilunggel pau ipailhah thei ding uva kamu hi chu kei vang chu. Hiche question chu ipi ham iti ahile, mipa te jousen nagel ding u na. Khanglui jousen. Tua custom ichepi pa u hi, eiho chu abul a chun doi le ai houte in ahi uvin. Doi le ai chondan ahi jo dem, tia question ikidoh kha uvang khatvei beh. Ti chet. Ka gel chet chu chu chu. Chu chu khatvei beh, question chu chu khatvei nei ahi, nei leu hen. Answer chu amachang a hung pot ding ta chu. Chuche chu lunggel u kikhel thei ding. Chu question pa chu ikidoh kha, tuni chan a koimacha kidong kha nailou ahi jeh a chu kikhel thei lou chu. Ahoi, na answer chu adih in, tabang a chu kigel pa hi poimo ahin na. Among mong a hung hi tabang pa hi tun isei jouse hi, hiche video hi awareness type ahi in na. Hita hi ol ol a chu, kei kagel dan a chu ol ol a ihung kikhel thei diu vang chu katahsan in. Ajeh chu, koi ham tua hi next generation, eiho generation chan a hung jui nom ding a. Ken jong kajui nom talou chu. Inaote hon ajui nom diu vin ahet them lou chu. Juisah gong leu chun abu umlou chu, ajui thei lou diu chu. Hithei lou chu. Aute le ahithei lou sasa chu. Apply teitei diu ham, ingah uva pha chu. Kei pandan chu. Na. Isei jouse a nang chun ahoina, ahung kipatdohna chu, Torah a pat a chu, nakhut got teitei vang a chu, nasei dan a chu. Lo, kapanna chu, Torah a kona base aum ahile chu, hiche pa chu, a Torah base dungjui a chu khel lamdang ding hi a. A Torah a base aumlou jouse chu, question a doh tho dingin, doi houte chondan ahi jo dem tia hi doh tho ding. Aute ahile tun ikipumkhatna tun hiti taute, hiti bol taute, aman jong hi, hijat hi taute, ti khat hi tun isei ho chu jui teitei ngai, ijui teitei u khat um teitei ding hin. Tun eini sei a chu kihai jing lou ding hin na. Hiti taute, hiti taute ti kivaipohna khat um hen lang nati am ahilou le nagel dan ipi ham? Ngaidan ni kanei na. Khat. A simple pen pan phot leng. Mi jousen ajui thei ding pen. Ketubah a khu sui kikai, sum kijih chu na le. Sum kijih in, hiche va khu 55000 chu minimum ahi ti chu. Sang tua hi kal kit ta mai thei na, value kikhel khel jing hi ana. Hiche pa khu ajih ding u. Hap be um lou ding. Na. Numei teni ma angeh tei lou ding u. Pasal ten 3000 kahepoi, 4000 kahepoi, akiphal jat jat u chu ahung pe diu. In case a, chu ngaidan khat. Ngaidan nina a chu hile chun, apex body khat hi um ding. Amahon rule asem uva, kichenna chunga hi mi jouse hi example a, 1000 kahepoi, 2000 kahepoi hi. Chikal val hi hin lala chu achung thu kisei ding ahi e. Ti di. Nutia hile chun chu kijui thei cheh di bon uva. Teni chu lampi ni a kamu. Kikhel thei ding. Ti chu pai ding pa chu le pai thei lou diu hetsa hi chu. Tu te di dinga kati hi. Next generation te chun pai thei mai thei na ve ta. Eva tu te di dinga chu mi apom lou um nalai di hi chu. Isei banga question chu kidong un tia isei banga chu kidong nom lou diu chu. Kidoh nom lou diu hi jeh a chu, tale chom hile video mu lou jong tampi um kit nalai di hi chu. Ale amaho chun, alunggel chu iti a jong apai lha lou diu tina hi chu. Ahutia le chun tua isei teni lampi bou chu. Hichu hithei le mi jousen hetcheh jing di. Achaina in, isei jouseu chu, video hi aphatna dinga hung kisem ahi jeh chun amu jousen share le leu tin, pate hon video YouTube ma ahol ji jong, search ji jong ana het ji lou u hin share u tin, WhatsApp ham khat na ana share peh u tin, vetsah u tin. Agam hi Israel ahitan, khangtou tan 2026 ahin, Judaism hiuvin, dan neite hiuvin, dan pa chu kijui utin, eiho doi le kao dan chu paidoh teitei ding. Next generation kei panna a ijui lou diu, ti pa chu idam uva ahile ijui lou diu. Tun, apex body nan sei kha in na, achaina din sei tin. Apex body, okay. Israel a hin akichih tah khat in aum thei naipon, Tiberia khatvei, Aaron Chongloi toh kana dong kha tan, ama chun adeilou dan ahapia sei in na. Hijongle adeilou dan pa chu, ong chu aman adeilou, atu kha pa chu sei hin tin hijongle. Aum teitei ngai hin na. Kei gel dan kasei hi. Nang gel dan hung sei lang. Apex body chun hitabang, hita i um diu, hita i um diu, hitia i chon diu, ti ho chu. Hinge, i chen ngal ta ahile chun kipumkhatna khat chu body khat um poimo na. Kei gel dan hin na. Ahile, um ta ding ti pa chu abai in. Aum dan pha nasah dan toh in sei lang, iti bol leu hin, ahoi tah hung umdoh thei dem ti hung hin sei le chun na. Aphatna chu isei banga chu, thulhut khat, mi jousen jui thei cheh ding pa hi, ahin boldoh thei ding chu hiche apex body chu, body khat chu na. Aum lou ahile chu mi jousen tai, akho akho ai tai, tum tum ai kipuh puh ing diu hi chu. Nangho kho, keiho kho tai kikhen tumna um jing hi chu. Ahinla hitia chu khat hung kigop khom a, khutin a mi hung pan thei teng le chun. Hiche jal a chu kihui tu, kihui khomna ti ding ham. Ibon uva, Israel a cheng jouse hi, mun khat, keng khat a ihung din khom thei bep diu hung hi chu. Chu ahoina ahin. Iti kibol le, ti pa chungchang chu, kei deidan a vang chu, vat a ikipuh u chu akhutin ahi na le. Vat a ikipuh uvin, vat chairman te bouseh hi di. Apex body a pang thei di chu. Vat chairman te bouseh hi ding, midang kiti pang lou ding. Hiche vat chairman te sunga jong chu, adei uva le chairman atum a kilhen diu na. Hiche apex body a chu chairman, secretary ngai teitei chu la. Chu dinga chun, khutin a hi, a candidate ding chu, vat chairman ho bou hi di. Hiche chu hung iti thei le chu, hichu a vat te bou in khosunga thu le la ahet u chu la amaho in. Tua a vat hilou khat chu gapang, apex body a chun gapang ta hen lang hile. Vat toh kitat di ta. Ama chu. Na. A vat te toh kitoh kit lou nalai le. A khosunga chu ipi thilpha apuhlut thei di man. Ithei lou chu la. Uti a chairman te ho chu ahung kihi theng leu chun, keiho kho a itobang thilpha kamu uvin na. Nangho toh na try vo, hung kipe thei ta chu. Information kipe tona dinga gang pen. Tah le, eikom u thei pen ding hung hita chu, hichu a vat le a vat chu, kho khat a khantou ahile chun, hiche kikopi nom ding ta chu la. Ahile, en kadoh bei ding um talou chu, hiche nang chu chairman nahi ta chu. Advice koi koma na galah ngai talou, koima toh na kitomona ding um talou, na. Uti jeh a chu ahoi pen chu chairman te bou hin apex body chu aphu thei diu. Chuchu ahilou ahile chu lampi dang hi khonunga hung peng di ho bou ta chu adang ho chu. Tua tekah na Torah sim jouse in, Torah sim jouse hung kiphut khom uva, amaho apex body atuma hung um, amaho chun ahin vaihom diu ti chu. Chu next stage ta chu. Langa chairman te chu ahung hi thei teng ule chun, hung din thei teng ule chun, hung det thei teng ule chun bou chun, akhosung cheh uva Torah sim ho chu ahin sot tou thei u bou chu. Hung tilou le, kho dang khat a gache dang chu Torah sim hin lang, kho dang khat a gache gu le chun, avat ten hung welcome lou hen lang hile, imacha tohgon na gundoh thei dih lou di chu, kana lou chu. Na, avat te chu mipi ahung kou khom diu hi chu kati. Hung vo tuni ama pan si u lung pipi ding u hi ve, tia hi. Aga sei diu, amaho chu thuphung di hi chu. Ale tia chu mi, avat te toh chun, na kituh talou hen lang hile chun. tabang ho tohgon ho chu hoi tah nei jong chu na gon doh thei lou di hetsa hi chu. Huti jeh a chu Avad chairman te jouse hin apex body ahin phu uva, amaho chun Torah asim ho hi akimat tho diu hi chu. Hutile, i boina jouse u, tuni nikho i boina jouse u hi abona nisa noiya thil kimu banga hoi mu diu ta chu. Ahoi in, hoi kasahna chu, ajeh chu nasei, asem di dan pa hi kei jong kana lungdong in na. Ahi chu, i kidei vanga chu, iti sem dam ti pen chu kihelou hin na. Nasei vanga chu Avad chairman te sese kigom khom hen lang, amaho sunga chun kilheng u hen lang na. Hoilai ipi ipi tou di ham ti pen chu. Ahi chu, ahoina chu, akho kho a chun, amahon ahin kilhen uva, a chairman hung kai hita chu. Na, umdan chu kati. Na, akho kho a chu. Akilhen chai u ta chu. A fit sa ta chu la. Ti ama chu kadei ve, akho in ama chu kadei ve tia, a chairman akilhen u ta chu. Adei lou um ong le kati chu, umdan chu kati. Ong le agom a dinga chu, akho a dinga chu chairman hita chu. Ahile hichepa chu ahung doh a, ama hung doh a, ama hung doh a ahile chun, akigop khom u ahile chun, ahimo umlou. Hiche chu ahoi pen hung kasa in, kana geldoh kha hin na. Nan sei chu kipa um in. Tun la isei u chu, ichan chu hisah utin, tun loipan, Rav Gabriel in mipite koma asei be nom um le, hiche chu achaina hin tin na. Ana ve jouse, kei ken aban kasei be talou ding, nabon uvin kipa thu kahin sei. Kasei nom le, kangeh nom pen chu ipi ham iti ahile, eiho hin, tua tunia sei jouse chu custom thu ahi na. Hichepa hi isei bang uva, doi le kao houte chondan hi maithei ahin. Hichepa question kidong hitiuvin. Chu chu min koi leng kasei nom chu. Khankho vang hi kijana na. Ahin hiche eiho a dinga i boundary u hi chu. I fencing u hi chu. Hiche fencing pa chu ikal doh uva, ahilou le iphut keh uva, iche ngei ngei uva le chun, imi suh talou diu, imi mit suh talou diu chu. Mi chom ihi diu ta chu. Namdang toh kikhehna um talou ding. Umchan khanchan ihet talou ding u, ithep talou ding u. Na. Ipi ham, paoji lasah jong ihet talou ding u. Hung hi chu, adena danger chu. Hiche fencing pa chu ipal keh ngei ngei uva ahile, ipotdoh ngei ngei uva ahile. Ahile hiche fencing chu ipi ham iti ahile, hiche boundary chu ipi ham tile khankho, lunkho hung hi chu. Custom chu, chu mun koi ta. Hiche khankho he u, he pa, he ni, he gang ti ho vel. Okay. Na. Ahilou le mi khat a dinga, hepi kahung kithopi di ham. Pi jong chu sitna umlou chu la. Na le, Torah toh kikalna umlou chu. Mi kithopi chu mitzvah chu la. Asitna umlou chu. Hiti jeh a chu, hiche hi Torah pao a jong ma'asim tovim kiti ahin. Torah le ma'asim tovim kiti chu mihem chunga genthei hahsatna ho a kona a fencing a vengtup pa ahi e kiti hi chu. Pirkei Avot jing a jong na. Hiti jeh a chu hiche khankho nunkho pa, he u, he pa, tia ikikouna ho u hi dalhah lou kei ding. Hiche pa hin eituhchah meimei u ahin, hiche jeh a bou hi mi ihi u, ti diam. Eiho kikah a kijana. Na. Kingailutna. Kingailutna hi um thei meimei ahin, hiti jeh a hiche fencing pa hi phut keh lou ding uva, ibon uva, nge next generation te teng le chun, inge khangthah tauve, ti tai ti uve le, khangtou tauve ti mei thei u ahin, hiche jouse chu in pailhah got mei thei u ahin, hijongle, hiche hi khankho kiti pa hi, eiho a dinga i boundary line, eiho a dinga red line tina hi chu. Hiche kalval a che be ngei ngei ahile, mihem nahi tapoi ti pa chu ikihet diu hita chu. Hiti jeh a chu mihem ihi uve, kahi nom e, ti jouse chun khankho nunkho pa hi hoitah a ikichin tup diu ahi ti chu achaina pen a kaga ngeh nom na ahi e. Toda rabah.